sinzi ko wayibonye yuko ngo ati Burundi hariho company yitwa Gem yuguruje station mu gifaransa station kuguruza ngo ati station yo gucaginga amagari agendeshwa n'umuyaga nkuba. Rero nanje nkaca nakwibariza mbese nawe uri mu rwahe rwego, uri mu abaje abantu bafocusinga aho babona ibintu vyiza, aho uri mu arujya rwego bafocusinga bakabona ibintu baha umwanya ku bintu bibi atanuko usanga barako barabironderera inyishu, aho ngene bohanura abantu gusa ugasanga ni negative. Aho uri mu arujya ruhande ruvuga ngo ati ego turabona ivyiza kandi turabona nibikenewe yuko twokemura kubera nibi biratubangamiye, turabengene teri yindi ntambwe, turabengene twogera muri kazoza Uburundi bwifashe mu 2040 buteye imbere mu 2060. Mbese uri mu rwego urwaye. Okay, ati ndagarutse muromwa ke kari kwicana ukuri complex akazina nije imbere Dieudonné. Uri mushasha nibagira kugira like, subscribe, comment. Utari mushasha naho nibagira kugira portage atirungikira mugenza kugira nawe nyana ashobore kumenya ngo ati ukuri, ati ukuri aho kuri kuba nta handi nahanyene. Ndagusaba yuko wora video guhera ku mwanzo ushitsa ku mwisho ego kandi izere kumeze neza aho uherereye hose. Ino munsi ngomba kutwoyaga kuri wewe, kuri jewe, ati Uburundi cyane cyane ngo umurundi, kubera ngo ati umurundi ni wene yubaka Uburundi, ata murundi nta gihugu cy'u Burundi kiriho. Ego ngo ati ni kone biri kandi ni kone vyamye. Rero no munsi hariho ukuntu twebwe abarundi ngene tumeze, si twebwe gusa n'abandi bantu niko bameze, abazungu, anwari, abirabure mu bice bitandukanye byo muri Afrika. Urumva twese turafisa ukantu ko kuvuga ngo ati hari abantu tubona ibintu muri negative, tubona ibintu mu buryo bwo kubona gusa amakosa, n'abandi tubona ibintu mu buryo bwo kubona gusa ibintu vyiza. Si kuvuga ngo ati ngo amakosa ntariho, ngo ntabariho, aho ngo ati ngo ivyiza nibibi, aho bibi ngo ati nta biriho. Urumva uje umuntu abona amakosa aramenya yuko n'ivyiza biriho. Umugani abantu rero nkone ucu usanga umuntu ariko aragwanira nawe mbega nikihe kintu ashira imbere, ashira mbese bijya bibi gusa abona aho nabijya vyiza aragira ko ica bivuze ko arabishima, arabivuga, arabibona aho ntavyo abona. Urumva aho hantu rero usanga hakunda kuza n'utugorane, kuba niho usanga abantu bashobora gushwanira, kugwanira, kutumvikana, kubera aho umuntu abona vyiza ubundi ntayibone, naho yobibona nta acknowledge, ntabivuge, aho ntavyakire kandi biriho. Ugasanga aho hantu hariho utuntu nyene twinjyane. Uko nuko muri rusangi n'abantu bose. Ego mugani ndakwibutsa yuko ngaha twivugira ngo ati ivyiza ego nibibi biriho, mugani vyiza navyo nyene ati nivyone umuntu akwiye gushira imbere na cyane. Buryo ngo ati ngo abantu bakurikirana icano nka 70 beshi nabakunda Burundi, nabagomba kubona iterambere ry'u Burundi, nabagomba kubona iterambere kuri bo nk'abarundi. Urumva ni vyiza cyane. Rero ndakwibutsa yuko naho dukurikirana vyiza na bibi turabizi. Mugani ngo ati burya umuntu wese abona ngo ati ico ahaye umwanya. Uramaze kubona umuntu ariko arafata ifoto kuri kamera, sinzi ko umaze gufotora umuntu umukubise picture ubwa mbere na mbere umanza kugira zooming in aho kugira focus ukagira kugira nyene aboneke. Rero wabonetse niho ufata ifoto. Rero natwe bijya bibiyego turayibona mugani twahaye umwanya kugira dufotore neza aho kugira turonka kazoza keza. Ndabikwifuriza nawe kugira uronka akazoza keza. Mbega nibihe bintu wahaye intumbero yo kuraba ukabiha focus, ukabikwirikirana. Ego ngo kandi akwibutsa ngo turi umuntu entrepreneur, umuntu w'umushakashatsi
agomba kubaka ikintu, agomba kuronka ama idea yo gukora ibintu, yo kugira nte. Kenshi na kenshi wumvirije bajya abantu bavuga ibibi, kijya kintu ngo ati ni kibazo, kandi ico kibazo nico nukemura hanyuma ukakivyaza umusaruro. Ngo ati kubera ibintu byose tubona ngaha ku isi, ama business yose tubona, ibintu byaje biraza bigatera imbere bikaba ibintu binini, nibibazo vyari ngaho tu abantu babonye bagahindura hanyuma bakibigira ibintu bikomeye kandi vyiza. Ego sinzi ko heruje kuraba ngo ati video iheruka guca ngaha y'umujene umugabo afise umuryango agira akora ibirato kugira n'ivyo bintu bibe. Kera umuntu yavuze burya ko twama twatambutse n'ibirenge ni kubera iki, kabazo yakabonye hanyuma acakora ikirato. Ni ibintu byose ngaha tubona ku isi umuntu wese yagera avuga ati burya aha twogira uku nuku vyogenda gute, umuntu akaca akora iyo nyishu akarondera iyo nyishu hanyuma ibintu bikagenda neza. Rero nico gituma avuga ngo ati Uburundi n'abarundi barafise ngo ati potential ni kuvuga mbega potential ni kuvuga ngo iki, barafise ubushobozi, niko ndavuga ubushobozi bwo kuba nabo nyene botera imbere nk'ibindi bihugu. Bijya bavuga ngo ati ngo Burundi ni igihugu gikenye ku isi nzima, ivyo hariho n'impamvu babivuga, hariho n'impamvu burya ngo ati igihugu gikenye ku isi nzima yaba gifise igitoro ntico bagikenye ku isi nzima. Urumva nico kirimwo kibazo kuvuga ati okay turakenye, urumva n'igitoro turakibuze. Okay, mbese ucura ibindi bihugu byateye imbere aho birabuze ivyo bintu ya. Rero urumva nico ni kibazo ico umugani se umurundi yakwiye kukirondera inyishu. Umugani abarongozi ni kintu bariko bararondera inyishu kugira bakigire bakikorereko hanyuma kivyaza umusaruro ku bene gihugu, barondera uburyo baronka uburyo bwo kwiyunguruza, bwo koroherwa n'ibintu bijanye n'ama business yabo, economy, abagurisha, abashora, abagura. Urumva kugira ibintu binyaruke bigende neza. Urumva kuba turi igihugu gikenye cambere, aho naho utosanga ari cambere mugani gikenye, urumva hari ibibazo dufise. Rero nkaca mvuga ngo ati ba bantu babona gusa ibibi gusa bakibagira ko kantu yuko ego turashoboye ibi ni kubera iki bitariho. Ivyo ni vya bibazo, kuba ivyo bibazo twifise urumva ni kwa kundi umuntu avuga ngo ati ego Burundi burakenye. Mugani indongozi ababijejwe bakaba bariko bararondera inyishu, kubera inyishu yatwara umwanya. Nka kujya wogenda kuroba ugasanga ntarakimukuye, mugani ntucu ugira ubunebwe urasubirayo ukagenda kuroba tena, maze urarindira kandi gera warisizemo hajya mu mazi kugira ngo urabe yuko wofata ifi. Rero ibihugu nuko nyene vyinshi birakora binaniwe aho bikagenda handi bikaza birunguruza bisize ngaha bikaraba ko bigenda. Ni bya bintu byo kuraba mbega n'icahe kintu coteza imbere Uburundi, mbega n'icahe kintu cozana amadevize mu Burundi. Ebaze bararondeza mavoka mu butare, okay inge turabe. Urumva ni kurondeza. Rero hari abantu babona gusa negative, ibintu gusa vya negative, ntibabone yuko bariko bararondeza, bariko barubaka umusingi, naho usanga bigoye kubera ibintu by'igihugu bitwara umwanya. Kandi urabona usanga habaye nk'izindi ngorane ugasanga musubiye inyuma. Urumva vyose biha ingaruka mu iterambere, aho bigahagaritsa iterambere ryabe n'igihugu. Mugano umaze gutahura yuko okay hari ibibazo, kandi ivyo bibazo kugira bitogwe inyishu bigenda bukebuke mpaka bikazoshika. Nuvyuka ngo ejo ngo ibintu vyarahindutse, suko biri. Kandi uravye n'ibintu vyiza barabikora, aho uravye n'ibintu vyiza abarundi bari ku kivi, bariko barakora, bariko baragirane. Hari ivyo abarundi bajejwe, hariho vya leta ijejwe, hariho vy'amahanga bijejwe. Urumva ikintu cyose gifise umugwi wacu, kandi kikaba gifise iterambere ryaco, mugani byose bigahurira hamwe bigenda buke. Ego rero inge tugaruke kwaka kantu makuru mashasha ndabonye ngaha kuri Akeza.net. Sinzi ko ayibonye yuko ngo ati Burundi hariho i company yitwa Gem yuguruje
station mu gifaransa, station kuguruza ngo ati station yo gucaginga amagari agendeshwa n'umuyaga nkuba. Bavuga ngo ati ngo yuko ari jana kwijana ikoresha ngo ati umuyaga nkuba wa solar, umuyaga nkuba w'izuba. Mugani wosanga atari uko usanga ari uko kubera kenshi na kenshi ujya muyaga nkuba wa solar ufatanye na ujya muyaga nkuba nyene wa Regideso, ujya muyaga nkuba nyene abantu bamenyereye. Mugani ngaho bavuze ngo ati jana kwijana solar rapid charging station. So yeah, ni ibintu vyiza ngo guteza ngo imbere Uburundi mu buryo bwo gukoresha uburyo bwa none amagari agendeshwa n'umuyaga nkuba. Ngo ati ni ibintu bikomeye naho usanga bigoye abantu bose bazobihurumbira, abantu bafise ubwo bushobozi ubwo buryo bwo kugira ngo babijemwe bagura igare zigendeshwa n'umuyaga nkuba. Mugani hariho n'aka video ndabonye ngaha kuri KCB Bank, ibanki internationale, ibanki iri makungu, ibanki internationale ikorera mu kajya ka region kacu ko muri Eastern African Community. Bavuga ngo ati ngo burya ngo ugomba kugura n'igare y'umuyaga nkuba barashobora kuyifinancinga kayitora ukazurariha buke biciye mw'iyo bank ya KCB. Urumva ngo ati ni ibintu bikomeye, ibintu vyiza. Ndibaza nta utazi KCB Bank. Je ndahora mbona na Kiginga yamamaza ngira ngo nuba aracari ambassador sinzi. Urumva ni bank ikomeye, si y'Uburundi, ni bank international ikorera mu Burundi. Si nka Bankobu au nani mabanki yo mu Burundi uko nuko. Bati ni ibintu vyiza. Urumva mu iterambere bariho muri kazoza k'isi yose yo kuraba ngene botunganya ibijanywe no kuyigenza mu buryo bwo gukingira akarere kugira ngo ati isi imere neza uko nuko. Urumva gukoresha amagari y'umuyaga nkuba nico kirimwo muri agenda y'isi yose, kuraba ngene boreka gukoresha nyambari amagasi, fuels, petroleum, ibitoro. Urumva ni Burundi burimwe iyo ntambwe. Mugani tutibagiye yuko buri mu zindi ntambwe zo kuraba ngene borondera amadevize, kurondera isoko ry'abagura ubutare n'ibindi, kurondera isoko ry'abagura ibitegwa bitandukanye. Urumva mu buryo bwari bwose kugira barabe ngene bo kwinjija ngo ati amadevize. Mese no mu gihugu hagati bakimiriza abarundi kugira isuku, abarundi gukora ibintu vyinshi. Hari video ndabonye President Evariste Ndayishimiye ariko aravuga ku ivyo bintu, abwira abantu sinzi ko bajya barongozi nyene usanga bari mu ntara hagati ngene bakwiye guhanura abene gihugu uko nuko mu buryo bwo kwiteza imbere, gufata isuku, kugira ivyo byose ngo ati ni intambwe mu zindi kugira ngo ati Burundi bugere ahandi. Kubera ntubogera mu iterambere ibintu bimwe by'utubazo duto utagiye urabikemura. Ko hari ibibazo binini, hariho n'utubazo duto. Ivyo byose ngo ati ni kuraba ngene abene gihugu, abarongozi b'igihugu baza barakemura ibintu, nyigisho zitandukanye uko nuko. Rero nanje nkaca nakwibariza, mbese nawe uri mu rwahe gwego? Uri mu abajya abantu bafocusinga aho babona ibintu vyiza, aho uri mu arujya gwego bafocusinga bakabona ibintu bahamwanya ku bintu bibi atanuko usanga barako barabironderera inyishu, aho ngene bohanura abantu gusa ugasanga ni negative. Aho uri mu arujya ruhande ruvuga ngo ati ego turabona ivyiza kandi turabona nibikenewe yuko twokemura kubera nibi biratubangamiye. Turaba ngene tera iyindi ntambwe, turaba ngene twogera muri kazoza Uburundi bwifashe mu 2040 buteye imbere mu 2060. Bese uri mu gwego ugwaye. Ndakwibutsa ngo ati wewe uri kuraraba iyi video usanga uri mu gwego ko kubona ibintu vyiza kandi ukabona nibituma ngamiye n'ingorane, mugano ukavuga ngo ati mbega inyishu
y'ivyo bintu ni yahe? Mbese inyishu nyene turayifise? Mbese inyishu kugira tuyikemure dukeneye iki? Kubera hari inyishu usanga ziriho ku ngorane Burundi bufise, mugani kugira uzikemure ugasanga ntibikoroheye, biragoye. Hariho video ndariko ndaraba kuri Main Switch, je ndakunda kuraba ibiganiro bimfasha kumenya gutahura, ndungura ubwenge uko nuko. Rero ndiko ndayiraba bariko baravuga nyene ku bijanye n'igisata ngo ati c'ingenzi uko nuko. Hari umuntu umwe yavuze ngo ati Uburundi nta na kimwe bukora mw'iki gisata, umenga nta na hamwe tuzogera, umenga nta nuko ngo imyanya yose imyaka yose nta na kimwe, ibintu vyose umenga nta nakajagari uko nuko. Hanyuma uwundi ngo ati ego ivyo bintu biriho kandi n'abarongozi barabibona uko nuko. Mbese inyishu y'ivyo bintu biragoye kuyitora ubunyene, naho usanga biri muri projet nyene ya muri agenda y'igihugu, ni ibintu bizofata umwanya kugira bishikirwe, kubera hariho n'ibindi igihugu bihanze amaso igihugu kiriko kiraraba. Hari ibindi bintu bimaze gukemurwa kugira ngo ati tugere ngaha hantu. Ibibazo ngo ati birasumbasumbana. Rero bigiye birasumbasumbana, ntuzobone ngo ati mbega iki naco ko kitaratorerwa umuti. Ni kubera iki? Ni kubera hari ibindi bintu bagitorera umuti. Uko niko ndavuga ngo ati umwene gihugu wese ashobora kwibona, ashobora kwivuga, ashobora kuvyakira. Kubera nibibera hariya atwebwe ntavyo dushobora kumenya. Ivyo dushobora kumenya neza nibijya tubona badutoreye inyishu, bijya dushobora kubona. Nkuko batoreye inyishu igitoro twese ashobora kwibona. Mugani ingene bagitoreye inyishu utagiye urabiraba neza ntavyo womenya. Hari usanga yavuye mu madevize y'ubutare bagiye barashora, aho ivyamwa uko nuko, aho ubundi buhinga imfashanyo wowe utazi. Urumva mugani batoreye ico kibazo wowe urabibona. Bubaca amabarabara wowe urabibona. Amatara yaka wowe urabibona. Mugani ugiye urarambega batoreye inyishu kunuku babigenza gute? Mbese nyene Burundi bukenye turabona ko tubuzi ibi, niyo mpamvu dukenye, turabona ko tubuzi. Mbega turiko turakora ibintu byoshobora kutuvana mw'ubu bukene, turiko turarondera amahera turiko turarondera abakora urumva turiko turigisha inyigisha ugwaruka ruzoramuka kuri twebwe, aho ugwaruka bw'ubu kugira nago nyene ruvuge ngo ati bwa bundi izi ngorane ziriho, abo dukwirikira ntavyo bakoze, aho vyarabananiye ngaho bagejeje tubandanirijeho turabe ngene. Urumva vyose n'ibintu bitwara umwanya. Je niko ndavyibaza, ndibaza vyose bitwara umwanya, kubera si kibazo ucironkera inyishu mwako kanya. Ego aka video hingenda gaheze ngaha menga karaga video karekare. Shimira umuntu wese ashoboye kugera mu aka kanya ariko araba iyi video. Ndagusaba yuko wogira portage urungikire mugenzi wawe, maze ugire na thumbs up, wandike muri comment, uvuga ngo ati iki kibazo ntikigoye gukemura, bari kubigenza wandike ngaho muri comment, meze wandike n'ivyumviro ngaho muri comment, nta ngorane tuza kubiyagako. Ego hama akazina ni kakandi nyene, ni Nijimbere Dieudonné. Tuzosubira kubona niyo twabonana. Peace.